Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Faltando 2 siman pa e pelea Manny Pacquiao Floyd Mayweather Jr., e prijs pa ticket anuncia na comienso ta entre 1.500 pa 7.500 dollar den Grand Arena Garden, cu tin stoel pa 16.500 fanatico. Entrante diamars cu publico por cumpra un ticket, e prijs a bira tres biaha mas hopi. E prijs di mas abou pa un ticket sinta leu te patras ta costa 8 mil dollar. Well, sinta trankil y mira pelea aki na ATV. Y e team di Malmok Runner ta train pa e tradicional careda di Boulevard, cu ta tuma luga dia 27 di april. Despues cu mayoria miembro di Malmok Runners a core Ronde van Aruba, training nan di siman aki a bay mas bien pa cool down, coriendo distancia nan cortico. Pa careda di Dia di Rey, Malmok Runners ta cla pa logra bon resultado. Malmok Runner a crece despues cu a mira. Un aña pasa nos ta mas o menos rond 50, awor nos ta yegando mas o menos 80. Anto, esey ta mas great, no? Pasobra bo ta hende ta mas interesa pa core cana. Anto, nos ta cohe nan ta core, anto ta traha nan, anto awe nos por disfruta di team di asina grandi, casi 80 persona caba hunto, parti den diferente training, parti den diferente luga work. So nos no tur no ta train e mesun dia, mesun ora mas, e mesun luga. Si nos parti Malmok Runner, bo den cuatro. Anto, e ta bay hopi bon, Cadochi, anto e mucha nan ta gusta, anto asina bo tin chance mira mas duidelijk ken ta core bon, of kiko bo tin cu traha, con bo tin cu traha, of siña nan na un position man, baha man, of e pia nan, wak nan, tur cos ta cuadra cu e careda, no? Anto, esey ta Malmok Runner. Opa, 10 kilometer, no sa, e tradicional careda di Boulevard, con e preparacion ta bayendo pa esey? Cadochi, ta costa cu mucha nan, ta bene tende, april dala den ya nan nan ta bene adrenalina nan ta hisa, nan ta klape, nan ke train, nan ke haci esey, aunke nan sa bini un ronda di Aruba, basta pisa, pero nan ta hopi contento, pura e dia yega, so, y nan ta train duro, nos, cada me por mira con nan ta yega hunto, mas hopi, anto asina nos tur ta hunto, nos ta train pe, so, nos kier haci algo serio, bene Cadochi, algo Malmok bini pa traha cos serio, pa keda den e cos di core cana, pa so, ya, kiko mas tin, Cadochi? Y tur ta tuma na serio, Beto? Sigur, sigur, nan tin na seriamente y bo ta mira con un ta yuda otro, pusha otro y Cadochi, mi na cuestion di gaba. Cada bes nan tur ta drecha nan tempo, anto esey ta leuk, anto bo ta sinti great ora bo ta traha cu persona asina. Pa dia 27 di april aki, Malmok Runner, sigur sigur tin un bon team riba riba den careda anto. Eso, mi Cadochi dia, Malmok Runner ta un cos cu ta haci hopi, ya. Y ora nan tende nan so, nan ta bisa, no, no, ya nan ta cla, nan sa nan luga caba. Pero semper nos kier pa yuda otro tambe. Esey ta importante. Nos kier gana, pero nos kier yuda otro. Un exito na tur participante na careda di Boulevard dia 27 di april. No lubida, dialuna den Curason pa Deporte e Xbox 2, Harry Cruz. Bay ta un tremendo, tremendo programa. No perde. Ronnie, Franci? Danki, Cadochi. Bueno, nos ta bay pa otro corte comercial, nos bin back, nos tin mas informe. Si, entre otro, no lubida, celebracion di Sail Aruba na caminda, nos ta bay conta kico tur ta bay tini, y tambe mucha nan super talentoso cu a demostra nan obra nan na ETB Hato. Keda cu nos.